PNTL detein mane na'in-tolu tanba loke jogu ilísitu. Iha kinta kalan, mais ou menus tuku 11 kalan, PNTL Munisípiu Dili, Polísia Seksaun Investigasaun hala'o operasaun iha kapitál Dili. Iha operasaun konjunta ne'e konsege kaptura mane na'in-tolu ho evidénsia osan no meza bola guling iha área Aimeti Laran Delta 4, suku Comoro, hodi mai submete ba prosesu investigasaun. Mane na'in-tolu ho inisiál JDS, JP, JPDS, daudaun ne'e detein ona iha sela detensaun Polísia Caicoli Dili durante oras 72, molok submete ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Sira-ne'e ne'e kontra artigu 322, kona-ba esplorasaun jogu ilísitu nian, bola guling ne'e ne'e bandu. I iha semana hira ba kotuk, eskuadra sira hala'o operasaun, bá fatin ne'e ba iha matan-na'in sira, para atu nune'e labele autoriza hodi halo jogu, mas sira nafatin kontinua, entaun ita hatudu tiha ona operasaun ne'ebé maka dirije husi parte investigasaun nian, hodi halo operasaun i kalan hodi kaptura. I operasaun ne'e la sei para iha ne'e de'it, i ita sei kontinua nafatin iha buka fatin seluk. Ida naran evidénsia ona ita aprezenta hotu ba iha Ministériu Públiku. Konserteza ba iha ne'ebá maka deside atu entrega fila fali ba na'in ka, atu hatama fila fali ba kofre Estadu ka, iha ne'ebá mak deside. Maibé ha'u bele hatete katak esperiénsia sira uluk ne'e ne'e, sira-ne'e sei entrega hotu ba iha kofre Estadu nian. Enkuantu Polísia Seksaun Investigasaun Munisípiu Dili hala'o prosesu investigasaun ba mane na'in-tolu ho númeru prosesu NUC 0523/21.DICMR. Napoleão Xavier, Justiniano Nano, GMN.